Ti napalabas, inaklunan ni Criselda ti ayat ni Victor, ket kastaw na itiragsak ti baro. Inawis na ni Dominic nga agrambakda, ngem saan na nga imbaga, no anya tirambakanda. Inawis met ni Dominic nilakay Damian, ket nagdadanggay da amin ang naginom iti balay da Victor. Iti sabalya bangir, imyan ni Criselda iti balay da Chona agayem na. Gaputasan pa nakasangpati na ti gayem na anapan iti Manila. Bayat ti panaturog ni Criselda, nagtagtagainep, ket naipukkaw na tinagan ni Victor. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela anapolwan. Si iti barukong. Gabot, kaing ingas mo tinaytagtagainap ko anang guyot ka ni Victor itinaw nagadaraas. Anya? Anya ka di daya nakita mo titagtagainap mo, ha? Sana ka sigurado nga kasla kaing ingas mo. Tiamok, agpaypay sa daya at tagtagainap ko. Iso, ba't lang ori ka nagsangit? Kaputan nakita ti panakatanag ni Victor iti daraas. Akadwa na tinangguyot a babae. Criselda, saan lang at ipanangipok ka mo tinagan ni Victor tinangag ko? Ha? Anya pa nga tinangag mo manipod kanyak. Bayat amat maturugak. Di damo. Nangag ko ngay balbalikas mo ti. Ay ayaten ka, Victor. Anya? Criselda, inaklon mo ka din ti panagayat ni Victor? Ay, kwa? Oh. Apay di ka makasumbat. Saan pa nga ita ti umno panawan nga ipudnok ti relasyon mi ka ni Victor? Oy, Criselda. Sumbatan nak. Apay akit kita anak madatan. Wano, nagpeso ti atap ko. Nga inaklon mo ti ayat ni Victor. Ay, saan pa? Saan pa, Jonah? Ti amok, inaklon mon. Kaputan na tagtagay na mo pa yan. Inaklon mo ti ayat ni Victor. Saan ka di? Saan pa, friend? Nagsayatan no kasta. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ha? Ti kayat ko asawan. Nasayat no saan mo pa nga inaklon ti panagayat na. Iti kasta. May papas mo ti kinabalasang mo akas kanya. Agyaman na kiti panang itulod mo kanyak dito'y balay, friend. Sakterong ba nga agyaman kan ka? Gapoy ti panangkad ka doam kanyak idirabi eh. Criselda, apay nga di mo pababaan ni Chona itilogan na. Ay balasang ka. Bumaba ka pa itain tayo ang kape. Thank you langan, tata. Ngam nagkabay kami itayan kiti Criselda. Kasta ngagpay tatang. Ken agdardaras ni Chona. Tadapay sa balya papanan na. Ay, kastaya. Wan, tata. Agyaman na kiti panang palubos yo, ha? Ngay may nakinagkaduan ni Criselda. Amok no kasanoti kinasangad yung agpagayam. Iso nga, idi baga na kanya. Nga, umay nakakadkadwaan. Kat pinulubo sa kadagos. Agyaman na kano kasta, tata. Nakaragrag sa kakunay balasang ko. Gapo ti iro ti panagpagayam yo iti anak ko. Kat sapay la ko ma. Tasaan to amarakrak tinapintas alangan-langan yo nga agayam. May ko. Masakit di ulo ko. Dahanggo pa ko. Nalos ti Bartik ko man ini tirapi. Dominic! Oh.
Apay asar sarapam taulom. Ako, John. Apay akas ta dagita matam. Napuyatan kan sakit di. Ako, oo, nga rod. Apay, anyat na kapuyatam. Kanapay na sakit ta unom ako nam. Anyat makagapo. Ako, gapo iti hangover. Hangover? Wan, Asin naman ang tikaduam ang naginom idirabi Dominic. da Victor ken tatadamian. Anya? Ni Victor? Hoy, si kansamot ng timang isungsong ka na Victor kan tatadamyan ni Tino ma. Saan na siya? Taiso dinagawis nga uminom kami. Asino? Ni Victor. Huh? Ngamin, adda si Mang Baiken ko na anay bagagasat. Iso anagawis, agrambak no. Anya? Apay, anya dadya si Mang Baiken ko anan ng bagagasa at Dominic. Hindi, taman ti pakaluksawan mi kan tatadamyan. Taure dinabartag. Saan na kayat nga ibaga? Anya? Taapay adi na ibaga. Rumbang kumamaaman niyo mati simbang Baiken ko ana agasa ta. Kuma, ngam ti pakaburburjaan mi onay. Oray kasanot pa ng pilit mi. Di na kahit nga ibaga. Mapanak to niya balay ta. Huh? Siyak man timang damag kan ko ana no niya dayta na imbag agasa tari tambakan niyo idirabi Nga isumot tinang bartekan na kada kayo. Tatang, sa di na tinaginuman yo'y di rabi. Tapay nga gat arak kayo anasang patakitay bigat. Ay, saan mo nasalunsodan pa'y balasang ka? Basta saan adito'y balay tinaginuman may? Sa dino nga rod. Kan, asino dagiti kakadwayo ang naginom? Rumbang katipay laeng nga ibagak no asino dagiti kadwak anaginaw. Awan mat ka mo kadakas na no kayat ko amaamuan tatang. Ay sige, ibagak man laengan. Tapno, sumardeng kan asalodsod. Asino nga rod dagiti kadwayo tatang? Da Victor, kende Dominic. Anya? Isuda? Ni kadimanen Dominic ti promotor tatang? Saan nga isaw? No di kat ni Victor. Anya? Adda ka no ngamin simang bay agasat kin kuana. So nga inawis na kami anaginom Anya? Ala, amang ano ti panangaklon ko iti ayat na ti rinambakan da. Oo, Criselda. Apay anay mayang kamatan balasang ka. Kuwa tatang, ada ko mga min kayat ko asaludsudan kada kayo. Anya dayta aya. Anya timbaga ni Victor arinambakan yo. Nga iso tinangawisan na kada kayo kada Dominic anaginom. Dayta nga raw ti pakaloksawan mi kini Victor. Ta di namot nga imbaga kada kami. Anya? Nagsayatan. No sana matlang anay baga ti panangaklon ko iti ayat na. Maloksaw kami unay kini Dominic. Ta aging gaanabartag kan nagaway. Saan na nga imbaga no anya ti rinambakan may. San yun nga mo no nya dayjay arinambakan yo tatang. Aglalo kat di namat nga rod kayat nga ibaga ako nayo. Kunana, nga abak na kalupa iti nangabak iti witay winuluto. Gapo iti dayjay asimang biking kuana agasa. Anya? Nakaraglag sa unay. Nga, di namat kayat nga imbaga no anya dayjay asimang biking kuana agasa. Mabit lang. Maya kon. Naimbag nga oras mo, Victor. Ha? Jonah. Sigamit kayam. Adda ka di umay mo ibagat ha. Nakumay ka. Adala ko ma, damagat. Sige. Sumurik ka karot tayo taunag nga karita. Thank you.
Agtungaw ka. Agyaman, nak. Mabit lang, ha? Inak mga ala iti pagpalamista. Saanan, Victor? Kalkalpas ko lang ay minum iti nalami sa danom itay. Ngem, kakaiso na nga itaman langin ang nasaroon ka dito'y balay. Iso nga, mabit lang, ha? Tainak mga ala iti merienda. Saanan ko, nakmat? Adala umay ko damagan kan ka. Anya nga min tinamagam tiyon, eh. Maipapan iti na isawang kanyak ni Dominic. Nga adda ka no si Mang Baykan ka na yung bagagasat. Ngam, saan mo kayat nga ibaga kadakwada? Kwa. Agasam, inawis mo pa iganda Dominic kan tatadamyan na nakipagrambak kan ka. Ngam di mo imbaga kadakwada no anya da rin nambakan nyo. Tarbeng nakadipan lang nga ibagak, tiyon, ha? Siyempre. Gapot aging nga ita, maburbur siya ang dapay laeng. No anya da kinunam anay bag-agasat at simbang baykan ka. Sana mabalin nga ibagak. Diyak kaya't ti makabasol iti ay ayatak. Oo. Apay di ka sumumbat. Kwa. Dala na lagip ko, tiyon, ha? Damdamagak. Anya ti sungbat ti saludsod kan kada Dominic kan tatadamyan. Lading ite ka. Ngam saan ko ang mabalin nga ibaga iti ure asino. Anya? Uray siyak? Di mo maibaga kanyak? Pasensya kan, tiyon, ha? Taapay. Anya ti makagapo? Basta, timakulakulahain ka na kayo. Ket saan amay ladawan ti ragsak ko. Itisin mang baykan niya kagasat. Saan lagtangin pagka ni Victor? Nung anya ti ibagpagka na anay bag-agasat at simbang baykan ko. Anya nga ti rason. At inaibaga. May samot ni Griselda gayam ko. Nangag ko ititagtagainap na. Ayat-ayatan na kanon ni Victor. Ngam iti tinamag ko no'y naklunan ti panagayat ni Victor. Imbaga na asan ka no, pay? Agpay suwata. Asan da pa'y nga agayan ayat ka ni Victor? Cellphone ko. Muawag ni Mami. Ay, sus. Inaangin sa amot ti ulo ti malasang. Apay matan ngagkan-kanta amadamang aglutlot. Tinasaya. Umasadag aking kuwan. Zelda! Tatang. Nay. Inaangin sa amot ti ulo balasang ka. Amumatan ti kumanta. Ko tatang, naragsakak lang amin. Iso padasik man ti agkanta. Anya ngamin ayati pakaragsakam. Ko tatang. Ne. Pwede ka makasungbat iti diretso. Kunak, anya ti pakaragsakam. San yun nga mun tatang? Tinapatag. Naragsakak ita makita yo. Nasaysaya at matlaan kumano ibagam Tapno sa anak mat amaburburtsaan nga amam. Pasensya kayon tatang. Jack, maibaga kada kayo. Kumusta matipan nakisarita mo ni Victor? Naibaga na king kan? Nanya ti simbang bay agasat king kuana? Saan? Pinipilit ko. Talaga din na kaya't nga ibaga. Anya? Katgaputa din na ibaga. Noon niya day na imbag agasat at simbang baykan ko na. Ad-adalakit nga rot ang nagkagarak amang doktal. Ita, anya nga rod ti aramidam tapno mamam. No ita, awan pa'y ti mapanunot kong aramidan. Ngam saan nakasumardeng, aging ga iti Jack Mamuan.
ita iti anak ko amabitla ang tipapalan na. Ngam aging gana ita di pa'y simbang bay. Tata Damian, Ah, adan sakit paspasungadan nyo. Talaga nga adda balasang ko. Iso nga remuarak iti balay may. Sino tata? Ni Criselda. Nagpakada kanya amabit lang iti papanan na. Ngam aging gana ita di pa'y simbang pay. Anya? Sa dino ka di tinapanan na tata? Saan na nga ron nga imbaga? Basta nagpakadala ang kanya nga dapapanan na. Ay, na yan gayam po. Pagtantanagan na kayo. Mabodbor anak kita kadag iti tigtig na iti anak ko, Chuna. Tapay tata. Anya ka di ti karkar na atignay ni Criselda. Sigod asaan mat unay no ko amaon unay. Ngam ita, kumanta pa yan. Anya? Mas daawak nga raw. Kanayo nan anaragsak ti anak ko. Dinamang yo ka din, no? Anya ti pakaragsakan na launay, tata? Why? Ngam di na kayat nga ibaga. Ha? Tapay. Jak nga rod amaw, no anya ti rason. Iso ama borbor anak unay. Anda ilimlimad ni Victor. Ita, limot Criselda. Chuna, tangay agkagayamang kayo unay iti anak ko. Si kantuman ti mang salud sundo anya ti rason akas la maragragsakan unay. Sige, tata. Bayan nyo. Damagag to di takin ni Criselda. Uray ka sumangpat, takasaritak to di gayam ko. Criselda, agyaman saan mo nga pinahay ti awis ko kanya. Gapo tadyak kaya tagumura ka kanyak. Iso nga maya. Okay. Mga tangarutin. Oray kit kompleto ang tinorder ko. Nagadukit din to in-order mo, taraon. Siyempre. Mabaybayag tamit lang agsarsarita. No adot isang sangwan tamakan. Wanangam, saan tamakan amin dagito eh. Diyawit tanto no santa maibos. Amon. Maragragsakan at laon na ita. Tangamin. Daytoy ti damo ta apan at date. Sipod inakulon mo ti ayat ko. Agpada talang anaragsak, Victor. Ngantay ko na kon. Awan ko mapailang ti pangipagbagam iti relasyon ta. Uwin mahal. Di ka madaragan. Diyak paila kaya't amaamuan ni tatang ti relasyon ta. Sige. Ilimit tapay lang aruti. Anya pay, dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan ti tuloy ti nobela a napauluan. Si iti barukong.